Halo teman-teman, kita akan unboxing 3 mainan. Wow, ada 3 mobil-mobilan teman-teman. Langsung saja kita buka teman-teman. Wow, ini busnya warna putih teman-teman. Sayang tidak ada supirnya, tapi tidak apa-apa, kan bisa jalan nanti. Yang kedua, bus kuning teman-teman. Wow, ini bisa buat balapan teman-teman. Ini juga tidak ada orangnya teman-teman, tidak apa-apa lah. Yang ketiga, Tamiya teman-teman, atau mobil balap. Gimana cara bukanya? Kita robek saja. Nah, wow, Tamiya teman-teman. Kita coba teman-teman. Wow, bisa teman-teman. Yang kuning, wow, bisa teman-teman. Yang putih, wow, bisa lagi teman-teman. Kita akan balapan teman-teman. Sedia, siap, mulai. Wow, ternyata bisnya cepat teman-teman. Tamiyanya pun kalah, yang cepat malah bisnya teman-teman. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.